Governu liuhusi Ministériu Obra Públika no Eletrisidade Timor-Leste kontinua mellora asesibilidade enerjia eletrisidade ba benefisiáriu 630, ne'ebé kompostu husi suku tolu, Opa, Guda no Lupa, no aldeia lima, Silagol, Dilai, Anon, Gole no Tepa, iha postu administrativu Lolotoe, munisípiu Bobonaro. Governu ninia devér tenke duni tuir haree povu nia nesesidade, povu nia devér, povu nia direitu, maka tenke ezije nafatin para governu tenke halo. Tanba ne'e mak ohin mai ne'e, la'ós para mai atu inaugura de'it ahi, mas mai para atu rona, hodi haree ho matan, rona ho tilun. Prezidente Eletrisidade Timor-Leste, Paulo da Silva, hato'o parabéns ba benefisiáriu sira hotu ne'ebé kompostu husi aldeia lima, suku tolu, tanba bele asesu ona eletrisidade no rezultadu ida-ne'e esforsu husi servisu koletiva, hanesan EDTL, kompañia, autoridade lokál no komunidade sira. Hato'o parabéns ba populasaun tomak iha aldeia lima, suku tolu, ne'ebé ohin bele asesu enerjia elétrika. I rezultadu ida-ne'e husi esforsu no servisu koletiva, servisu hamutuk entre kompañia, tékniku EDTL, no mós komunidade ho autoridade lokál. Ho ida-ne'e, lori EDTL EP nia naran hakarak agradese ba autoridade lokál hotu ne'ebé koopera, ajuda, para ke ita bele implementa obra ida-ne'e ho di'ak. No mós agradese ba komunidade tomak iha suku tolu no aldeia lima, ne'ebé oferese nia ai-horis, kontribui para ita bele konklui obra ho di'ak. Wainhira kuandu hahú konkursu, i ami sempre tau iha rekizitus ida katak ita la iha osan ba ganti rugi. Ita mós la autoriza para ema impede. I labele asesu malu. Entaun, rekizitu sira-ne'e komunidade kumpre, autoridade lokál kumpre, to'o ohin kompañia bele kompleta ninia obra. Administradór Postu Lolotoe ne'ebé reprezenta Prezidente Autoridade Munisípiu Bobonaro, Sebastião Amaral, hateten, komunidade sira-nia preokupasaun ne'e mak infraestrutura bázika hanesan eletrisidade, bee moos no estrada, maibé ohin governu inaugura ona eletrisidade iha suku ida-ne'e. Maibé ohin loron, ahi ne'e, ohin inaugura ona, entaun asesu ona. Maibé sei harii nafatin ba estrada. Estrada ne'ebé mak Exelénsia ohin haree rasik ho matan, ohin desde tama husi Longkas, mai to'o aldeia Dilai, kondisaun estrada, Exelénsia rasik haree, no mós ba bee, bee ne'ebé mak hanesan komunidade aldeia tolu, Silagola, Dilai, Anon, sei harii nafatin, maibé iha ona prosesu, iha ona. Reprezentante komunidade aldeia Dilai, Paulino Afonso, hateten, lori komunidade hotu nia naran hato'o agradese ba governu tanba durante tinan barak sira seidauk asesu ba enerjia eletrisidade, tanba aldeia ne'ebé izoladu dook husi sidade. Ami ne'e sabe aldeia ida ke dook liu, mós bele hetan ona, ami kontente. Favór, favór sira ajuda lei. Atividade inaugurasaun ne'e marka prezensa husi entidade governu, autoridade seguransa, PNTL no F-FDTL, autoridade lokál no mós komunidade sira. Akompaña notísia atuál no kredivel. Keta haluha like, subscribe no share website www.tatoli.tl, pájina Facebook ANTIL no YouTube Tatoli IP.